5, 4, 3, 2, 1. Go! Prawy 90. Prawo do lewo. Teraz prosto, ogień. Lewy do prawej. Uwaga, ślisko, może być na wyjściu. Opona od prawej, nawrót w prawo. Dawaj. Jest samochód. Do prawej. Lewy 90. Lewy 90, więcej po tym krętki, lekko. Do końca, prawy 90. Prawy 90 przechodzący w szykanę. Lewy bramka. Lewy 90. Uwaga, uwaga, ślisko. Lewy 90. Prawy 90, uwaga. Do końca prawy 90.